Jõuluvanad on loomaaia sõprade kaudu käinud loomaaias juba ligi 10 aastat. Ja kujutate ette, jõuluvanadel on ka oma loom, kellele vaderiks olla. Tema on siin ninasarviku vastas. Seal on see Mägi Veis Silvia. Ja kindlasti läheme täna tema juurde ka. Elevandid ja ninasarvikud polnud sugugi ainsad loomad, kes kingitusi ootasid ja said. Amuuri, leopard, hülged, jääkaru ja veel mitmed loomad, rääkimata siis jõuluvanade lemmikust Silviast. Kõigile me kindlasti neid jõulukingitusi ei tee. Et need on ikka suuremad loomad või siis mõned niisugused efektsemad ja kes jäävad selle raja peale, kust me nüüd mööda käime ja kuhu me ära mahume, sest et ka iga väikese akvaariumi või terraariumi ette ei mahu ju. Loomade kõrval ei jätnud jõulutaadid rõõmustamata ka väiksemaid ja suuremaid lapsi. Kommikott oli taatidel kogu aeg täis, olenemata sellest, kui palju juba laiali jagatud oli. Loomad said iga üks oma igapäevast toitu. Ainult 6 puud olid pidulikult ehitud juurviljade ja puuviljadega. Need söögid, mis nad saavad, on täpselt need samad, mida nad tavaliseltki saavad. Võib-olla mõni banaan rohkem või midagi, aga eks see võlu on just jõuluvanades, kes need üle annavad. Et see on see, mis rahva kokku toob ja mida on ka tore vaadata. Jõulukuuskedega majustasid väga paljud loomaaia elanikud. Enim maitsesid need siiski ninasarvikule ja elevandile.